níor tógach le Gaeilge mé tógach sa chathair mé a gcurcaig agus dócha go raibh cinna go bhíon Gaeilge á láirtsáil go raibh an spéis ag methar a go háirithe Stair na hÉireann agus bhí sé an bhfáil an teanga an bhfáil an ceol tradiisiúnta so bhí spéis go riamh so gur léirigh mé dimig mé an scoláitiúil an bhean scoláitiúil bhí mé go maithe go Gaeilge Dearing tuis go raibh múinteoirí nó duine na berta sppraig an Gaeilge go mór anam an son hastig go a bheith a bhúnteoir bonscoile rán níos an Gaeilge bhí sé nádúr go ranóid an Gaeilge an céim cas go lór amas sa Gaeltacht idir tosnú amach bhí cha mé roinn tréimh si ar i lán chléire ach dúrach le gin gnám bhí mé dimig mé sé chláiste bhar gan smáil agus más rud ag gur bhéin Más rud ag raibh tú dul chun cíine an bh na Gaeilge de bhíartal siar gur Chorca Dhuibhne. So thosaigh mé denmh na chósaí an sin agus dibrigh mé ann i rithean tháirg agus a bhí mé sa chláiste agus bhí fánar man son dul le gobar sa chóras Gaelscolaíochta ach an céad bhliain cháilíoch mé bhí aspa puisteán ar fad agus fuair mé post sa scoláitiúil an scoil arras me héanaar agus an céad deise bhí go an son leistigh de bhliain bhí mé tréis dul sí sa bóthar chuig an Gaelscoil an áisiúil an fós agus caiigh sé sin roinn dacrachtaí mar bhí well is pas fach naidas róláidir mar ocalach ní raibh fáilte riimist Gaelscoil na Douglaise sa Douglas ag an am, you know. So brahadar gur chréig mé má scoil áitiúil go pointe áirithe chun dul isteach sa Gaelscoil. Cabhraigh sé an son comá go raibh go raibh roinnt den ceorcail a bhí agam sa rointas na rudí sóisialta bhí gur a spéis gohaanta bhí mé gafa leis an gcumann drámaíocht as chláiste leis an gcumann Gaelach nuair a tháinig mé ar easc Corcaigh bhí drám dar bhenim compántas Corcaí déanamh geamreachtaí agus drámaíocht agus mar sin bhí mé gafa le sin agus bhí an duine go raibh mé siúil amach leis an a spéis go siúd sa Gaeilge comá bhí sé siúd ag gobar sa Gaelscoil Hógamar arbáistí le Gaeilge sa chathair so just sin mar hála, you know. Agus bhí sois umíocht down a meas na scoilne anna go raibh siad bótha faoi ibrice agus údaí. Well, during gur anolalas ar deire bhí ann na soca. Níos cuilam sa dul isteach go cruinnithe bíon gachéine gafa leis an ceardchumannachais teonar hagan amachchas an gláiste. Níl sé mar sin inis, ní chama iníon hénig móin inis is ní si fiú bhain sa ceardchumann, but an óir scanríoch sin as bhí mar fadán agus bhí ar an freasúra na cruinnithe agus a le héad agus na rudí a dúra go linn an Gaelscoil sa chathair ag an am. Bhí be iarachí mí chríne ar fada bhí an, caiint méar nach páistí an beer léamh agus tuairt amach faoi sais cleachta sa bhí ar siúil agus sciab éireachas mar sin, but dá rian ní mar sin hála sé tháinig grúpa le an trí gur tháinig hála sé a gcurcaigh so go bunaí Gaelscoil nach do chuaig bhí me seanna 8-7 ach dígraiseoirí ba cheannach chuoine rilí bhí an tú ag a tús gur bhain spéis go sa Gaeilge agus a dúirt cógamach Gaelscoil sa Douglas más rud ag raibh ceanna meile neaspagus meile an coligus mar sin dogamach sin nádúrtha go ceann sa Douglas agus thug na bráthir na tirbrethe roinn seomraí dó a bhí seanna scoile chu son agus bhí mar stig an son ar feadh roinn fad de blianta ach bhí coiste láidir de gcuoine bhí gníomhach agus díogur níag dásan rud. Gus ben liú tú lá na Uachtaráin agus an intá an sin chunig mé treibh sé sin bhí sé riún so bhí a gcuine na Gaeilge fiú agus bhí siad an ná bhí fárbhar na bheisirí is tócha ag na cabháilge sin a ghlacha lá an riú. Daoine múinteoirí an na Gaelscoil san Pléann ar ná le stuide sin agus sé dacha. Anna Jacker agus tócha ag an am
agus rastal me sé reintas na cógáalacha sin ach gnám bhí mar anna ógus se anna dheachar seasamh suas agus an fód a hasamh I gcuine na rud a bhí árád á riara bhí sé go donna an tlí gur cach bachorgamach ag féach an siar bachorgamach náire 90 an tlí gur dhéon si dailá leis an rud, bhí siad fós, I mean, rih me sé abí golóir éiscin ag an ámach bhíidir fós a tógan tearig a doing agus bhíidir, a caint mar sin méálar sais a dachas an ghluaiseacht agus ag an am céine bhíidir a chuiríd héad chun cín mar slán hóirí na Gaeilge ag mun levéil agus bhí ní raibh sé go das, Agus cúis sin a léig ag nu just réitiú nu do réir mar a Well, is dócha déiring an rud ceap mé héin, déir mar tháinig níos mó scolanna ar an bhód. Bhí níos mó múinteoirí buinte leis an rud. Is tócha an rud bhí méid smaoinemh nuair bhí ag smaoinemh ar leabhar leat an óbéidir uair a hen, bhí mar álam héna go den difriúcht a smó. Agus nuair bhí mis gafa a rís nuair bhí mé óg bhí mé gafa le for mé anna chuid aine bhí gafa leis an Gaelscoileocht cosú lomsa mar bhúntar óg for mar deisina úntacha mar tuisc go rámar sa bhionlach for mar agus go raibh mé buinte gomsa le costiúíortha Gaelscoileanna for mar mé deisina bheith óna díoch a rudaí ag levéil náisiúnta nach meach fáise gom riamh sa go ná choras. Agus an rud bhó is tócha a rud úntacha bhí ann ná go raibh meascán de gcuoine ar an costiúíortha. Bail atá ann inis braham héin ná is múinteoirí ar fad atá gafa leis an eagraíocht go pointe áirithe. Tá na seanóirí imethe an bhí anna henolalas a sin agus thug siad anna cuid don rud níl na freigraí ar fad ag múinteoirí. Bhí an ghluaiseacht níos leithna ceapan. Agus braham go bhfuil ligacht tá bontáiste tá mar hampla a scoil héin inis. Déirhing bhfuil anna táscin go anna cáidir an scoil mar áise dachas chuirmid ardcaidán ar fáil ach ní dólam go míad tríis dul bhaim mar an geantar héh na Gaeilge dé mar bhhalum. Níor hála sé sin. Agus ceapam mar ní féidir leat gacrad a cahabh an uasar an scoil, just tá úlach ibre le déanamh agus tá méid sin modí le déanamh ach nuair a bhí as dócha go raibh fís níos leithne ag le héadí daoine go raibh mis a pléile ag an nám cosú le Dr. Donla Bail, Vivian, Ivahach, Diad, daoine go raibh nach raibh sáte Brandán McCormack, bhí darcha cin á réit immer ar fad le chéile an tom ar fad. But bhí rud anna lógfar le tuairte cut san donrád a dhéan níos sevre é ceapam. Braham inis nuair a bhím ag freastal ar chógáilchas mar sin dá cé go bhfuil Cíorann do bhuntóirí agus go bhfuil mín ceardlan faoi rud faoi le chunas bar a fiáise ar ABNC go bhfuil an pís a bhíonn le fís an rudá ó thaobh ghluaiseacht na Gaeilge de cailte. No, ní lisa go an féidir le scoil sin a bhaintach. But in áit an áirithe deirigh níos fearló. Se. Stoke má agus mé brathnúir na tuairiscí nuachta agus rudí mar sin fechan tú an roadshow gur bé an Gaelscoileacht na Gaelscoileanna cinna sláánú na Gaeilge ag an am ach do réir mar hain na blianta roi tugann an tuiscint well tá rudí sochan gáilíocht a bhd níos leithne de dhí chun scapa las muid gataí na scoile agus No, is dócha decóra tá anna go bhfeicim go leor ar scoláirí teacht rais gur páistí rais cúing. So ar a laiad, is dócha gur féidirling ará go bhfuil siad ibhábhar na Gaeilge, go siad báil an teanga, nílas gom céhéad an teanga tá labhairt go leis mod an scoil, ach tá deacuoine acu ar an rád als bhí spéras anna bheitcha an sa. Ach nadidir an ar chúisna teanga a bháin bhfuil an ráha sin a dhéanamh. Ba é sin ráte tá sé anna easa éiscint.
agus tá sé go deas na daoine a thosnig, bhí mé kosher beidir gábhlíonn ó hen bhí den éigent mar hálíonn sin ar an bhuireann an solin. Agus trocha bliain d'aois agus bhí mé thusa teig, bhí roinnt dín annas, bhí rointas na cáirde bhí cisiúd sa bhanscoil an seo. Agus leabhar siad ar fad Gaeilge lom. Ná níor an Gaeilge, harmála berte gás an ártha, ag sin ráte, léirigh siad anna bheas ar an ggóras agus ar an scoil mar eabhlar go héad siad iarach leabhartlam. Níl mé cócinnta faoin glúin atá goach tríd faoi láthair a méid an darcha sin acu. Mar tá na scolanna níos mó, tá nach mór 500 páiste gunna níos. Ag an am sin nuair a bhí na lead sin ar scoil, bhí éon rang de gach íse goin, bhí aithne goin ar gach duine, ba pub, bhí pobal nó dinne mé díireacht é sin íanamh agus tá gach maid an ine Tugann Chorca Dhuibhne sa Hallands as sa scoil agus bíon hartar denúr tismthóir agus tugam tééis caí dómh agus bíon siad a caint sa clabhracht agus is más son ach nílas a gom. Tá cinnte tá anna bhahas a dhéanamh marach na Gaelscoileanna nílas a gom cábhaid fá éananig an dul gobar sa stad choras nó feic sin an téan drama déiring atá chuir cainteoirí Gaeilge an cín. Tá mé cén caiidán tá ann ach nílas a gom ó heh lehanúach sa phobal an bhfuil an sais éfocht céine ann is sa bhí se bhí ann trocha bliain ó hin agus nadidir an muinenn sé sin leis an rud a bheith cúng, nuair a bhí mis mar Uachtarán a Gaelscoileanna Capam, tá ná an rá cinnte fé bliain ó hin mar bhí méid súlam a fáiste is óigeas tá sé siút nach mór éon blianas fethe. Bhí an rád chuir mis tús le bhí crinú cin bliana again agus chuir mis tús le lá mar gléamar ag an in servíse. So bhí an cógáil a tosnú iad a híine, chuir mis tús leis madníine agus bhí hosní mar a ceardlanna de bhúntóirí mar bhí Ferbert fálam profisiúnta tasáil ó bhúntóirí sé anhacht gon fórum sin na thuirtóibh agus daoine le sanolalas le héadí pádraig go díras mar sin do go dúcha sé isteach go leróg sé le. An mar bhí sé sin ag tasáil a ní raibh sé ann, so chuir sé sin is tócha gur chuir sé leis an rud. Ach inis ní lánach an rud sin. Well is a got nuair dras bhí an cógáil Gaelscoileanna ar siúl an uirigh a gcorcaig cósán agus ní raibh duine ann ag an rud ginráilta. Bhí go leor ann ar an lá go raibh na scoileanna ann agus na ceardlanna de bhúntóirí. But ní raibh aine an ihe rihréid an phléim éall ar an eagraíocht agus chunas mar bhí dornán daoine ann. Well sé in dainte sin chur ina ceart ar ís an cáir sin an dála. Níl is a gom, but it's rud éigen is níor smaoinnig mé ar rábhór go dtí gur raibh an chórá seála bheith ar siúl agus bhí mé rá gur ála mé anna cuid os na daoine eile sin uair trá. Gur raibh béidir darcan níos lehanna acáinú just gur sé táchtach nach bhfuil éon grúpa bháin chur na gender raig is ar deire tá sanolas a gcuineas na scoilinn ar cuasaí rachas. Tá mé cinnte go bhfuil anna deambar siúil agus tá caiidán anna bheas na scoileanna ach tá céim eile ann agus fiúbháin madidir le bhéal banisteocht inis tá sé fíorfearheachar an sáramsa bord banisteocht a chur le céile agus tám tréis géile dus na rudaí is gyrad am crí, ará nach riamh nach bhaid me an bord banisteocht ag bhaimú trí bhéirle. No, ní bhí mé bhaimú trí bhéirle ag le bhéal an bhór as chum na tuairiscí ar fáilte Gaeilge na múinteoirí is mar sin dó, but caiig mé rá inis thar na blianta ghfuil roinnt an phlé ar siúl trí bhéirle mar nach rómar nó teacht ar cainteoirí Gaeilge run nar hála fadó. So cadíanaan tú an sin. Cai tú bheith onadíoch ar na daoine atá sa scoil an tá, but chun sé astam.
agus bhfuil isad céimhéid aber a dagans á chlanna bhfuil gaig ach ugaáil nó an bhfuil túir mat. Dólam go bhfuil aine átógáil le Gaeilge gon chuí láthair, níl aine scoil. Agus chuirg sé sin rísleag bheis nachart mar tá gas na áirithe, bheith cinnte bheith céad go sé go seach fáin géad do gona ábaltéis sin dhéanamh. Ach níl séirsúlacha. Níl séirsúlacha. No, tá sé dachar é, bhain mé héin sa cahar é, tá sé dachar glór ach tá anna bhaint té míad tá tig saoirigh gomsa gorca gainas, bí míad I géirí go minic so beidir gur sé níos fosta níl isagam ach níl daine, daine gur misig súla fiú bháin a hagan an Gaeltacht bagóilecht in is nuair bheith is teach chun na scoile go mo cíoracht níos mó a dhéanamh acu, ach níl. Snában óig asa. An dáilead bhfuil cinál beir as struchtúirí de dhéanú rud éigen chun an rud a chothú cinál le hais na scoile so is nó. Go díreach, ná bhí mar a géirí mar is socha bhfuil sé dachar teacht ar gaoine atá sásta, bhí mé freastal ar chruinú iad mát cumann dismóirí agus las mód an choiste níor bhéine ann. No, marín an dram san daine I téanaar san na scoile. Rilí chuir sé an bhí mé crosta nar tháinig daine amach chuna léirú fiúán gróidir buíochas sa méid atá dhéanamh an dram sa de gach duine. Ach is dócha go bhfuil sé sin go bhfuil an mé féin is a maithan sa tucí péascéile. So bhí mar rá a bhéad mí sté leathnú amach fiú bháin tá Gardín aní asagan agus tá barí ag fás agus rud mar sin, but níl spéise gach mún teoir amach sa garí agus ní. So bhí mar rá dá bhéad mí sté oscailt an phobal agus grúpa Gaeilge beidir gomach daine tá airithe sa bostanna agus go bheith go báil an teanga agus gomach úrnú góá a churbhaile cóúidir a bheith cá agus go bhéad míist go ban cafe thuirtómh agus né dístúir chléig an sá agus gur míist rein páistíach cúthú ag caint ar rud éigent chun an rud a lehanú las mó de bailí na scoile seo. Ach as dócha an rud ná gohfuil tá ról an phríomhide just Jesus stéad fá bheith ag over ó gómh dómh an lé. Ní léon deire leis, ní léon tríon leis mé go bhéad fá dhéanamh. So uanta ní bhín an foiinemh ann contúirt faoi facht a eile, agus rilí tá facht a eile ag tastáil. Tá struchtúr eile, tá an dámach an Roinn, well, ní fiúbháin an Roinn Oideachais, but an rialtas, dá ire faoin rud seo. Cídíist go gafa an rud a lehanú níos mó ná scoileanna. So, ní lisagam. But cinnte is óca go bhfuil déad fá ará go bhfuil anna bhá ag daine don Gaeilge hagan an seo. Níl siad a gcuine na teanga. Ní anna sin is rá go siad gníomhach ach ar a laid tógann siad an cinenne páistí chuann seo agus cíimiid ach bhfuil níos mó daine a ní lisagam. Chuirg sé chuinte lághbhís nachar pointeortha Well, swinine má chuint tú ag gúmpád leis na seacadí ná bhí miúnlach cá mar sin in áine gaig agus like an LFM agus na daine a bhí ina gcuine dóirí lá an de máiste dhéanach ceapan go na Gaelscoil na treis an tíide sin a ompú go pointe ní daine a tacht amach agus iad as an gáras agus iad binboch in an áid. Ach luí tú an Jownach ar an sois mé féin is an sin an Jownachas an dáileach go raibh sin níos trein a bhéir a sios na hochtáirí is nóchaidí go raibh daine an an rudí Jownach a dhéana agus. Yeah, well, so go uaireanta ceapan go raibh, but é sin ráte, tá mission á lár na chuigeadí, so mín tú gcónaí fechan siúrá go raibh sé mar sin. Beidir ar deire nach raibh ach
Ní bhína méid sin dína uait, ní luat ach, cúpla duine díograsach atá sásta tuairt faoi rud éigent. And denan siad difríocht an sin. Is dócha an rud, I mean, nuair a chuoiníonn tú siar nuair thosníomar amach bhí daoine, bhí múinteoirí ar ágrafh Tomáiste a dhéanamh within the fáistí. Now, inis tá anna cuid páistí gine ar scoil gur múinteoirí iad na tiismitheoirí is scoil na eile, scoil na bhéarla. I think aithníon daoine mátá spéise go sa Gaeilge. An rud derm sin nuair a bhíon íchanta oscailte guinness mátá daoine nuair atá daoine smíonar bhar na páistí a curcóin. Nach go léon rácha, más spéis leat an Gaeilge, mátá fánar go lá roiig de fáiste Gaeilge. Ní léon rá le déanamh go ach an páiste a curcón na Gaelscoile, mar ní tharlóigh sé áise be eile, agus ní ag caitheamh nuas ar scoil na eile táim nuair derm sin, ach ní bríon éon córas eile. Now, ní bheith, bheith an Gaeilge lochtach go puinte áirithe ach beidh na páistí líofa agus beidh anna chumas tuiscine acu. Agus cén úlach ibre, ar cén úlach é sin de fáiste, An ar a laiad inis ceapan go mid a duineh dul chun cín áirithe i réimse an idé-eolaíocht speisialta, bhfuil roinnt dus na rudaí a bhí árá ag daoine, golas ag duine go siad mícrín agus go niran an choras fós. Níl mé rá go niran siad go gacha le páiste, mar níl an sanóla sin gom, ach go bhfuil réimsí tá go leor páistí gine le réicnis fuile agus tá gairí go brádó a héobh na Gaeilge dé, So Sure, a tracht so you say na díliúnta í freisin atá tú ar beol an nu. God, yeah. Tá an damáiste dintan Tá sé deacharéis sin a creúnt, tá praseacht dinta den rud. An braham an na láidir is dócha, cé hé aine chun an ráha sin a dhéanamh go níon fá an Gaeilge ag ceiltear fáiste. Mar jaall rud éigent. Mar buinean, ó creidim go muinean, gurbí an Gaeilge an gné is sanúla den cultúr Gaelach agus an féinúlachas. Agus ní cór ach go bháin go bhfuil cúis anna bha agat go mé fárá le aine, well, ní cór dit sé aon Gaeilge álam. Now, béidir nach méid siad an bara fiáisiúint amach, nó béidir nach méid siad an riamh aon rud a scríamh, but dámach cumas leabhar bonúsach agus dámach tuiscint chur teanga. Níor bhailm sa bheith buinteach le ráha a dhéarthach. No, ní chead a go sé sin íanamh, nó níl tú má go leorcan íanamh. Tá rang speisialta uachas oscailte gine den céadú im líana. Agus, rointas na daoine ní féidir le labhairt in éachar. Ach, cé nach bhfuil Gaeilge a labhairt acu, tá siad ag éisteach le Gaeilge go léithúil, agus tá bon thuiscint ag teacht cúthú, Now, dá raibh amach dín pobl stanna ar fásin, a ghaon áthe bheith daoine rá go raibh égóráin a bheith gunarthó. Ach braham go le égóráin a bharthó más gádóibh dul isteach a taxi agus dul 20 míle síos sa bóthairs nach féidir le dul ar scoilin in thar agus trafóracha, agus go bhfuil an kind of éspéras omláin Gaelscolaíochta chailte acu. Is féidir le bheith páirteach i rudaí, seasamh an déhlín ag na cluichí agus éisteach le daoine ag screadaí las Gaeilge agus an ceol agus ní hán agus an rudaí mar sin, So, ní aon tógach aine liom, but Rudí aránach ná agus siad an denna tuile imimiú orthú trí Go díreach? Díreach atá rágam. A cheiltóir níos má. Yeah. Déag le fill de raibh sem mar Uachtarán nó céirí na chunstaí ba bháin chuoin nach an seán. Well, it's bhí mar a gcónaí an achrann leis an Roinn. A ríist tá sé tháinig sé chun cín an son le déine sa scoil sa bhí tá an Tom Amláin arsúla gine agus ní thosní mítar mé gotí rang go héan. Agus bhí sé dechar rointas na múinteoirí óga bhí idir ag taithant orm
der dróta sean híon agus, baragon tosú sa tríú terma sa níán agus fi misisiú look, da do go géisteach, tíarsús go ranga sé, fechar na tarthaí. Tá béarla anna bhacha, tá mat anna bhacha, agus fós, tá Gaeilge níos fearr, agus a bhat níos fearr ná mar a bheith sé sa gná choras, ach an Gaeilge níos ligan an dá rodile, agus hiag fáid sin mar níl an takeíocht clas mó de bhailí na scoile an Gaeilge, so ó heh léóireachta de, níl siad gan rud a bith léamh as Gaeilge les mód an scoil. Nu éon rud a scríomh ach irid, so den sé cíl. Ach ní higann siad siúd go raibh oring trid chun é sin a bhaint amach. Bhí mé héin, chuig mé héin gosh, is cíne mé seo, go mé héin is dón na hen féin isteach go dtíon Roinn Oideachais, agus bhí an curriculum nóchaidí tag hamach. Agus bhí mé ag obair ag an am, bhí mé a ríocht leis an, ag léonn siad an PDST ar bhainnis, but man in céad grúpa PCSP, agus bhí anna chuir amach agam ar an curriculum. Agus cumarsteach agus bhí mar ag míú don príomhcigire garóide chun lúna gan am, go raibh bhí si siúd bhí an Rainerá tá ag óráin a bh goibh caiigh sibh béarla a bhhainnas na níán bheoga, agus thug me semach an curriculum agus dúirt mé look, fechar na cospóirí atá an curriculum tá ABCDEFG ábhaint amach agan sa thar na teanga agus tá an trascar, ibrion sé agus mar sin do. So bhí mé ann mar ná ní léing henolí curriculum or am hénig nuini bar fin curriculum ólas agus gan áras bhí dónal in an Roinn Aragontaí anna ládra a chur chun cín. Ach ní chréiteach daoine inis go rámar ag an buinte sin gur bheasadidir, an na scínim bhí duine istigh sa scoil an a go me duine van ag an am bhí múinteoirí ar profa de bhíoh sé an os ag an gigra teachtasteach, agus bhí cailín ógustig an níán móna níán bheoga. Agus tháinig an cigra cúm agus dúirt sílam ó ní bheith mé nán an tréise profig a churgréachtaí mar níl béarla ar siúlacha. Agus dúirt ben bhfuil ní bheith béarla ar siúlacha. Níl éon béarla ar siúla sníáin, ach tá na tréithe ar fada ar na gnéthe de chricclam béarla ar fada dhéanamh a gcuine trí Gaeilge. Ach ar a laiad a hanítar inis, nach raibh éon bhonús leis sin agus tá míid imethe raigh inis agus tá tuiscint níos fearr sa Roinn, agus gan áras cáraigh sé, is Gaelscoileanna thug Jim Cummins, Saul ó Canada, na blianta hin, bhí mar a tarach ar an taide, bhí Canada, bhí an bhreatain bheag, bhí, anna cuid álam a gin, an tá míid imethe, tá míid bogtha raigh go mór, but bhí anna Aragontaí a gin, agus bhí, an as tóca go míid fós ag Aragónt leis an bátrún, tá míid faoi bátrún an aspaig, agus ní ar an choras an fanéil sin doing an echar ó heh arcú fórna. Yeah, so we should be géirí on barley bheith played at Forest Patron of the Navsplach and well, Neil a dearing nachhfuil on kind of appetite on aharú and cofada is tóca agus a lín an taspag síos agus nach go hín sé mór an fáimhna níl méid chun info go mór dhéanamh agus tóca haar na blianta go bhfuil seftain a fálam a gomsa chunas tactípla ar an góras ach ní dhéanaan, I mean, just ní dhéanaan sé cíal. No, tá an Roinn Oideachais sáte sa córa sin comma. Fós ní a hanóigh siad go bhfuil daoine nachhfuil go leor Gaeilge go móine sa rud. An rud atá ann tá tugann siad ráadóibh. I think bíon ortar lisan fanéil is féad le braca síos go bhfuil spéise go snarláin le an Gaeilge. An tá spéise go snarláin speisialta ach sinile níl siad ag ahant der síú fós go féidir le gach múinteoirí. Ag an gáid an céime so si an sure táscann go maith. Níl sa go an níon céine sa go tá sé sin go bra man ar féidir ó ach é ahant.
An cuaigéil gur an astam, you know? Sure. Bhí sin mór, thart an tréimhse sin agus na hoachtáidí an cinál rud faoin banéil, so dóirí sé bugáin níos fearr trí bheithan an é lábh seo nó mar tháinig an fóras. Ó cinnte tháinig an fóras and tá sé go húntaach inis ceapam go bhfuil an bhí buinte gomse sa leis an bhóras sa tréimhse grás mar Uachtarán ar Gaelscoileanna sa go nádúrtha bhí tú sí ar bhór an uiri sé gnám. So bhí sé, bhí mé freastan ar na crunethe agus dhéan siad anna bhahas agus fós chun siad clár I lúna anna bheith ar fáil agus tá sé sin oscailte inis do scoileanna eile rud atá go maith, scoileanna faoi gach fátrún. So tá ar a laiad, like, is féidir leo an san bheon na scoile a cosint. Agus ní léon kind of níl an politíoch cíine ann. Sure, so bhí. Mála leis an roiinrí céim fá an raibh sísanna denna chud toid a hain ar an rud sin nó céir a thugus seach ar na ceann é go. Gar rud droch rodí a vís a tomid achas. But I during go raibh grind a dul amach arás chuig an tom gríon arás na seacadí gríon McNamara taide agus tháinig sé amach stom gur funn sé le matematic nó bhí an taide lochtach ach gur a bheith góra dhéanamh ar fáistí a bheith fálam tríd an dara trí Gaeilge agus is dólam go raibh an túram láidir sa Roinn go raibh sé seachas tomadachas gur sais submersion nó níor éach siad ar mar rud an breise déiring a rís gur aspa óla se bhí ann a nílas gom a déiring leistigh don Roinn or leistigh den gigracht go raibh takeíocht áirithe ann den rud comá ach go raibh orthú clí leis an líne ifigiúil. Áis gom gur bheas roinnteach go raibh an seasamh a thóg an Roinn seafóideach nach raibh bon nó bar leis, but ní raibh sé, ní raibh aon rácha son ach clí le péród a dúrach dhéanamh, but gur hiig cuideá agus gur hiig déiring gur hiigad ar comá a dul amach cuic na scoilne gur raibh caighdeán idachas anna bhaán agus is dóga an rud déna cuireach in orlín agur gorámar ar fad an áit na man eicmeacha so cén fáin eicmeach an caighdeán go maith. But bhí puinte an sin agus béidir uaireanta go dógan sé rámáin eicmeach chun rud éigean a chur chun cína na scuideach farásfaoi, but tá na scoilne ar fad bhfuil anna cuideach is dócha go na scoilne tá scoilne man eicmeacha ann má tá siad an áit man eicmeach, but tá scoilne nacháis an is agus tá siad meascathe agus tá gach géin tá fáilte riamh gach géin ar siúr tá gaiirí go hanamháile nó ní mórrán linne faoi láthair a cairnim blianta chur sé spéisiúil ráníon daoine bhín a teacht go UCC ar cuairt mar léachtóirí bhfuil sé daoine Americanig nó Sasnig ráníonn siad an Gaelscoil mar bhreistú Lándas na páistí agus sagan siad cóing go minic. Saíonn go ní hé go bhfuil anna spéis go sa Gaeilge ach go gapan siad gur maihan rud éidir na páistí agus saíonn go brealú agus saíonn go breális na daoine hagan isteach gur teanga eile có ón maiile. It's just daring tá dachreacht tuis gur daoine aon teangacha iad muintear na hÉireann don bhar tá aspa tuiscine ann I meastaí áirithe maidir le fálam trí teanga eile, agus sin mar na gcéine sa Roinn an mar sin mí a bheos nó dágach nu. Well, tá sé a bheos is tócha gohfuil gur annach cháir é cágan is agus an aonad, if you want a policy Gaeltachta agus na critéir an sinna le goach gur cáir is sin den airláil an Gaeilge comá. Tá tuiscin níos fearr ann ach. Tá sé dachar rúmsa a hós mar
ní siad sásta mé scoileasteach na cartlanna ní cartlan acu rud atá aisteach mar fiú an roinn gnáthí achtracha rud áta methasúil bhfuil cinná cód a bhhaid níos contúirteach nó lochalach nó cubbé rud a bhainean le rudí tá siad sásta tú scoileasteach ach ní an Roinn Oideachais agus sin seanna dheacair an FOIs sin úsáid sa chuí ceart chun was that meán le státeir bhíiseach a hiiscin so bhí me is cuid is cuiinam an tám nuair bhí an rud ar siúil agus bhí nuair dimig sé go fada chun na cuairt agus go raibh chuach bin ácóid a bhí an dáthaí cuiine me carthaí anna but like bhí an Roinn like vís go na gríhéistig go gaiiledíiste go buinte seo ní raibh an ine seocha ach fós féin I didn't listen gom sure I suppose tá go leor samplí de sin trí trasna an bhórd ó heh sláin today nuair a cuioín tú siar Vicky Phelan agus rudí mar sin like I mean siad go siad ní liste gom céim sais mione an stát cosint an ar deire ligan si cheese an stát because titan an rud as a céile ar deire ar fad ní hiigem cad a bhín sa ceannacha but bhí gosh like is cuiinam nuair Jimmy immersteach nach chuig an Cíorann lá sin agus thug sé leis ben eile Doreen McManus a bhí áir sa Cíoracht ag an am agus bhíidir like gear yin siad gach íireacht a cuireann ár le go raibh égóir arsúlagan de fáistíd ar íras nar hiigem mar cad a bhí arsúlagan soca a reláiad tá an cuid sin hart but é sin máte ag an am bhí daoine bhíoring creidúnt go láidir sa rud a níl me sé cinnte agus a ríist ní a cabhan nuas ar na daoine tá go bar lomanis but níl an passion sinna chud an ghluaiseacht an éair níl sé an agus an téáte connic mé le déine bhil níl déine was é dim líon hen chuig mé ó chuig i tuairt cuairt ar na scoileanna bhí mé húsan as scoil na bhuire ar an áitin hús and séine agus cúig mé timpeall ar cuairt go raibh Gaelscoileanna agus connic mé an fuinneamh agus an digras agus an passion bhí acád an rud agus chuir sé sinne i gcuinearm 20 bliain ó hin is tócha go bhfuil ganné polatúla buint leis an rud atáchas an comá agus gur kind of rá a síl atá ann níos mó ná rá a Oideachais ach braham go gcuirigh an taspa passion sin don teanga agus don ghluaiseacht ní bail don caiid an Oideachais ach ó heh taucí na Gaeilge nach méid an túnachar céine ann is ici bheasamar go bhéta a bheith higann tú nó tag agus ábhfuil tuigim an compráid leis na séchunda spéisiú amach an dábhfuil go cin an nádóir é sin ghluaiseacht ar bith go mbeidh borda ann agus sin bíonn cinná leithnéon rudí amach nó cinnte agus an áir imíonn an cinál borda ar dús bíonn ní ciúnas ach bhíon mhaile ar an passion mar de tú na bhd an ar fáig sé spéisiú agus céir é thuúm má se ar an mhailú le beidir 5 nó 6 bliain an nús sna bhás an ruda so is tá nach chu le bhí fás ann a fe 10 bliain agus tá sé dachar comá na crutéir chun scoil tapan go bhfuil an slí go bhfuil scoileanna á cheadú é ggóireach faoi láthair anois agus níl na Gaelscoileanna fád chum na féine
You're mar écan tú ar na hifracha, orinthe nuair écan tú ar an spéis atá sna Gaelscoileanna má bhíon déanár a bhain nu rud éigent ní ionanéis sin agus méid scoilna atá sa tír. No, tuigim nach bhfuil sé cóisiimplí lei sin ach braham ar feadh tamlín gur bhainnig léine maidir léirigh together. Rud a bhí tastáil go maith ach anis braham go bhfuil anna, go siad anna hóga leis an Community National School an 6 múnlóg sin ach nach bhfuil chorm a féin áilig ag Gaelscoileanna agus níl go leor scoilna ann. Caithfidh níos mó scoilna bheith ann. An dála bhfuil bailach lena sin canál neartú nuas an rud a chuir tús leis an ghluaiseacht ná bhí siad sásta so is dul isteach an áit í nach raibh wat ní sábhat ach dul isteach i gisní nó tithí seantaí bhfuil rud mar sin just chun puinte chur in úl is do go bhfuil and an bhfuil an mud a hála ná bhí sé nuair a bhórmar a fad fergantí deasa ar deire ag na blianta bheith tréideachs mar sin. Ní raibh mé graintas na feibanna bhí ag daoine néachar agus ní dólam go raibh bhí sé mar bhd níos compórtaí agus ní mé gúrad al reis chuig an seanna bháinú feic ach le bhfuil is go níor tháinig as dó go gur léirigh sé nach an scoil agus ferganmh dá riire, so stoka níl is gom but níl mór an ní mé treis fécant ar go mion le tamil but bhí dímar man ordarnach go récht mé ar nach raibh na hifracha ag fás le ní ásigh na hifracha muna mí na scoilna ann man óscailítear na scoilna ní dólam go mé géon ceist ach go bhreasta loigh líon ar na scoilna ach just níl a gaiirí lo. Ceist sois déanach inis nach coint if I were clig just luú tú well chun ceist canál oscailt a stop luú tú an féin úlaach tú rudí mar sin ceir a hope an sort clí leis an rud éig agus nó céim tábhacht tá an Gaelscoileocht agus an Gaeilge trí chéile don canál pobal an tír nó céim ceist oscailt a sois fialsiúnach de sága. Well, I ceapan gur sé anna háchtach ceapan gur ráha úntaach é do gaoine ceapan gohfuil anna chuid á thuairt go de fáiste mar ó ngíon tú Gaelscoil gohfuil tú tuairt fuinógaisteach ar an gcultúr go muineann an teanga níl marrá nach éarnach chuú gan máiseacht go an teanga ach gur bé an gnéis sanúla don cultúr agus go bhfuil méid nán agus braham nuair bhaile a bheith mar cuid an gluúin nach dúirí go raibh go dtí an céad glúin eile é agus an slí go bhécha mar ná go córdúing an ráha sin a thuirta gach fáiste ar deire man aráníonn siad Gaeilge leabhart nó man aráníonn siad go Gaeilge táchtach dómhan is saoil sin an ráhatá có ach bíoch an ráha có. Bíoch an ráha agus an taghlabh ormsa maidir le cuasaí Gaeilge tá sé gairí muna míon takeíochtáil an Gaeilge ní bheith go leor tá critical mass a tastáil chun an nód i chiimead chun cín so tá sé anna háchtach nuair bhailumsa inis nachmach Gaeilge ag má fáistí a ní héag an úsáidan siad bhfuil úsáidan beirt go an Gaeilge go léithúil ach tá an ráhacha agus tá braham an an order sin is tó go dugann sé na buntáistí céine dit thugann éon dar a hanga eile dá riire ó héh go smachna mas mar sin dó so céanúlach é ach gur buntáiste ní éting ma héal kind of háú gan Gaeilge nó tá daoine i ma héal nach labhraíonn béarla riamhló agus
híh ceol agus Gaeilge léamh, géisteach le Gaeilge, tá saoil eile ar fadam, so saoil anna heibhir braham.